Ass-agi, ad nehder ɣef yiwen n nnbi, isem-is Yunes. Taḥkayt-is tella deg Lkitab Lmuqeddes, yeɛni taktabt umi qqaren la Bible. Nnbi Yunes yella yettɛic deg tmurt n Falesṭin 800 sna qbel n Sidna Ɛisa. Lweqt-nni, tella yiwet n temdint d tameqqrant iwumi qqaren Niniv. Tamdint-agi d lɛaṣima n yiwet n tmurt isem-is la Mésopotamia. Imezdaɣ n temdint n Niniv ttɛicin deg leḥram ameqqran. Ihi Ṛebbi imi ten-yeẓra deg leḥram-nni, iceggeɛ nnbi Yunes i wakken ad sen-yini ad beddlen tikli, ad beɛden ɣef leḥramat i xeddmen. Neɣ ma ulac Ṛebbi ad isetrem tamdint-nni. Nnbi Yunes, imi t-id-iceggeɛ Ṛebbi, igumma ad iṛuḥ. Ifqeɛ, ɛlaxaṭer yeẓra tamdint-nni d lkufara ay llan. Wernu tamurt-nni-nsen, deg zik, llan d aɛdawen-nsen. Ur s-iɛǧib ara lḥal, imi Ṛebbi ibɣa ad ten-isellek. Ikker iṣubb ɣer temdint n Ǧafa, anda tella lmersa. Sinna yerkeb lbabur ɣer yiwet n tmurt qqaren-as Tarsis, i wakken ad ibɛed ɣef Ṛebbi akked tmurt-nni anda yebɣa ad t-iceggeɛ. Mi yewweḍ lbabur-nni ɣer tlemmast n lebḥer, Ṛebbi yesker-d lemwaǧi d timeqqranin akked waḍu yeqwan armi qrib ad iɣder lbabur-nni. Ibeḥriyen-nni merra kkren-d, kul yiwen yebda ideɛɛu i Ṛebbi i iɛebbed. Bdan daɣen ttḍeggiren sselɛa yellan zdaxel lbabur i wakken ad yixfif. Ma d nnbi Yunes yewṭer zdaxel lbabur alamma d lqaɛ-ines, iṭṭef amkan, yeṭṭes. Kra n lweqt mbeɛd, yusa-d ɣur-s lqebṭan n lbabur-nni, yenna-yas: "Acu txedmeḍ dagi? Iwacu ara tegneḍ? Kker dɛu Ṛebbi inek, ahat ad ɣ-d-isel, ad ɣ-yemneɛ deg lmut." Dɣa kkren ibeḥriyen-nni, gren tisɣert i wakken ad ẓren anwa deg-sen i d ssebba n lmuṣiba-nni. Tasɣart teffeɣ-d ɣef Sidna Yunes. Kkren-d ibeḥriyen-nni, nnan-as: "Wanisi-k? Acu txeddmeḍ dagi? Anwa i d lǧens-ik?" Ikker Sidna Yunes iǧaweb-iten, inna: "Nekki d nnbi n Bni Isṛayil. Ɛebdeɣ Ṛebbi i d-ixelqen lqaɛa d igenwan, i d-ixelqen lebḥur." Imi sen-d-iḥka amek i yerwel ɣef Ṛebbi, igumma ad yexdem ɣef wayen i t-id-iweṣṣa, ibeḥriyen-nni ikcem-iten lxuf ameqqran. Nnan-as i Sidna Yunes: "Iwacu ara truḥeḍ ɣef Ṛebbi? Amek ara nexdem tura i wakken ad yekkes waḍu-agi, ad yers lebḥer, ur nɣedder ara?" Ikker-d Sidna Yunes, inna-yasen: "Ḍeggrem-iyi ɣer lebḥer, ɛlaxaṭer d nekk i d ssebba n lhemm-agi." Ibeḥriyen dɛan i Ṛebbi i d-ixelqen lqaɛa d igenwan akked lebḥur, nnan: "A Ṛebbi, ur ɣ-ttaǧǧa ara ad nemmet ɣef lǧal n wergaz-agi. A Ṛebbi, ur ttɛebbi ara, ur sbabbi ara idammen n wergaz-agi." Mbeɛd, ddmen ḍeggren nnbi Yunes ɣer lebḥer. Imi t-ḍeggren, yekkes waḍu, lebḥer yeqqel ires. Dɣa ibeḥriyen ikcem-iten lxuf d ameqqran. Seǧǧden-as i Ṛebbi, ḥemden-t s wul-nsen. Ihi, Ṛebbi iceyyeɛ-d yiwen uḥitaw d ameqqran, isebleɛ nnbi Yunes. Iqqim deg uɛebbuḍ-is 3 eyyam am iḍ am wass. Sdaxel uɛebbuḍ uḥitaw-nni, Sidna Yunes yedɛa i Ṛebbi s wul-is i wakken ad t-isellek. Yendem imi ur yuɣ ara awal-is. Dɣa, Ṛebbi yeqbel taẓallit-is, yumeṛ i uḥitaw-nni i wakken ad t-iḍegger ɣef rrif n lebḥer. Abrid wis sin, Ṛebbi yenna-yas i nnbi Yunes: Kker, ruḥ ɣer temdint n Niniv, tiniḍ-asen ayen ɣef wacu i k-weṣṣaɣ. Abrid-agi, nnbi Yunes iqbel ayen i s-d-yenna Ṛebbi. Iruḥ ɣer temdint n Niniv, tamdint-nni d tameqqrant. Yegzem 3 eyyam i wakken-nni ad tt-yezger. Ass amenzu, nnbi Yunes yebda itteddu, iqqar s taɣect iɛlayen: Mazal 40 yum, Ṛebbi ad issenger tamdint n Niniv. Imezdaɣ n Niniv, imi slan s wayen i d-yeqqar nnbi Yunes, umnen, ndemmen s wulawen-nsen. Heggan iman-nsen i wakken ad ẓummen, lsan merra llebsa n leḥzen, tuben zdat Ṛebbi, i wakken ad sen-isameḥ ddnubat-nsen. Ula d agellid n tmurt-nni, imi yesla ayen yeḍran, isuṭer iman-is, yelsa llebsa n leḥzen, yeqqim deg yiɣed. Yerna yumeṛ i yixeddamen-is, iceggeɛ-iten ad amṛen merra imezdaɣ n Niniv. Ur tetten, ur ttessen, am umeqqran am umeẓyan, akked lmal. Ad lsen llebsa n leḥzen, ad ẓummen, u ad dɛun i Ṛebbi, ahat ad sen-isameḥ ddnubat-nsen. Ṛebbi imi ten-iwala ḥeznen, rnu ndemmen deg leḥramat-nsen, isebɛed fell-asen lmuṣiba i yetteddu ad sen-d-iceggeɛ. Ma d nnbi Yunes iḥzen, yenna i Ṛebbi: Imi lliɣ deg tmurt-iw, ẓriɣ belli ad sen-tsemḥeḍ ddnubat-nsen, imi d Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim i telliḍ. Tettḥibbiḍ ad tsemḥeḍ i widak i k-iṭelben ssmaḥ. Tura, kkes-iyi deg ddunit-agi, ɛla xaṭer lmut axir-iw. Ikker-d Ṛebbi, yenna-yas: Yeɛni d lḥeqq-ik imi tfeqɛeḍ akkagi. Sidna Yunes iruḥ iqqim berra temdint, yettraǧu ayen ara yeḍrun deg Niniv. Deg yiḍ, Ṛebbi isemɣi-d yiwet n ttejra i wakken ad s-d-yefk tili i Sidna Yunes, ad s-yekkes leḥzen yellan deg wul-is. Dɣa nnbi Yunes yefreḥ s ttejra-nni. Azekka-nni, mi yuli wass, Ṛebbi iceggeɛ yiwen ubeɛɛuc, yečča iẓuran n ttejra-nni. Akken kan i tt-yečča, teqqur, teɣli. Imi yuli yiṭij, yefka-d leḥmu-ines. Ṛebbi isker-d yiwen n waḍu d aḥmayan. Iṭij yekkat ɣer uqerruy n Sidna Yunes almi yedux. Dɣa Sidna Yunes yeḍleb lmut, yenna: Lmut axir n tudert-agi. Ṛebbi yerna yenna-yas: Yeɛni d lḥeqq-ik ad tfeqɛeḍ ɣef ttejra-agi? Sidna Yunes iǧaweb, yenna: Ih, d lḥeqq-iw ad feqɛeɣ alamma d lmut. Ṛebbi yenna-yas: Amek yeɛni tɣaḍt-ik ttejra-agi i d-yemɣin deg yiwen n yiḍ mebla leɛtab-ik? Temɣi-d ass, ass azekka-ya teqqur. U nekki tebɣiḍ ur yi-tettɣiḍ ara Niniv deg acu llan 120 000 n yemdanen ur nessin ara ayeffus-nsen d uzelmaḍ-nsen. Taḥkayt-agi tella deg Lkitab Lmuqeddes, yeɛni la Bible. Acu nezmer ad nefhem u ad nejbed deg-s? Llan aṭas n yemdanen yettɛicen deg leḥram, am imezdaɣ n temdint n Niniv. Ṛebbi mi yeẓra ttɛicen deg leḥram, ilaq ad ten-iɛaqeb. Lameɛna, akken i nenna, netta d Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Ur yebɣi ara ad mmten lɛibad deg leḥramat-nsen. Yebɣa ad amnen yis-s, u ad beɛden deg ubrid n leḥram. Ɣas akken ttɛicen deg leḥram ameqqran, imezdaɣ n temdint n Niniv, mi slan i ubeccer n nnbi Yunes, umnen s wayen i sen-d-inna, Nedmen deg leḥramat-nsen, ẓummen, dɛan i Ṛebbi s wulawen-nsen i wakken ad sen-isamaḥ. Ula d agellid n tmurt-nni issuter iman-is, ilsa llebsa n leḥzen, iqqim ɣef iɣed, irna yumer i ccɛeb-is ad ẓummen am umeqqran am umeẓyan, ad ṭelben ssmaḥ i Ṛebbi i wakken ad sen-isamaḥ. Sidna Ɛisa ijbed-d taḥkayt-agi n Yunes akked Niniv i lǧil-agi ittḥuffen lmuɛǧiza sɣur Ṛebbi i wakken ad amnen. Iqqar-d: Lǧil-agi ur iẓerr ara lmuɛǧiza nniḍen ala tin n Yunes, ɛla xaṭer akken Yunes iqqim 3 eyyam deg uɛebbuḍ uḥitaw, akken daɣen ula d netta ad iqqim 3 eyyam deg uẓekka. Yenna-d daɣen: Ayt Niniv-agi ad d-kkren ass n lḥisab, ad ḥekmen ɣef lǧil-agi, ɛla xaṭer umnen s ubeccer n Yunes, tuben, beddlen abrid. U nekki, aql-in zdat-wen akter n Yunes. Kunwi tura, ay aytmaten ittmeḥsisen, Ṛebbi iḥemmel-iken, ibɣa a wen-isameḥ ddnubat-nwen. Am akken ayt Niniv uɣen awal n Yunes, aɣet ula d kunwi tura awal n Sidna Ɛisa, i d-innan: Kra win ittḥessisen i wawal-iw, yumnen s Ṛebbi i d-iceyyɛen, ad isɛu tudert n daymen, ad imneɛ deg wass n lḥisab, iɛedda deg lmut ɣer tudert. Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet illa, aṭas aya yettraǧu, deg igenwan ittẓalla, imi fell-ak ittḥunnu. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Amsellek dayem ittqerrib, sekcem-it deg wul-inek, ad yili fell-ak d aḥbib ara iteddun yid-k. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. I ddnub n ddunit merra, yella umkan deg wul-inek. Ulac amkan i Sidna Ɛisa, win ibɣan ad k-isellek? Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Inna-yak: Ḥemmleɣ-k nezzeh, fkiɣ idammen-iw fell-ak. Ihi, amen yis-i s lferḥ, imi mmuteɣ ɣef ddemma-k. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a. Ihi, ma tebɣim ad ɣ-tketbem tabrat, ataya lɛelwan-nneɣ. Lexbar Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Qqimet di lehna, a ddurt i d-iteddun.